tempat curhat yang terbagus adalah Allah lewat salat. Ya putosi di kongka masalata sibawa pasangan, tempat curhat yang terbagus adalah bestie. Pedakki terus terang, iyaro bestie, de tona wedding iputeppe ladde makkokkoe bestie. Apa mega bestie makkokkoe, iyami namakanja ko to siolong. Betul? Iya, Pak. Engka ga makkoro? Tegi monro. Aja gaga majjello. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wa bi ni'matil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, yang kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidenreng Rappang, dalam hal ini diwakili Bapak Kasih Haji dan Umrah. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Camat Maritengngae yang juga diwakili. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Maritengngae. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak PLT Kepala Desa Sereang yang baru saja memberikan sambutan kepada kita semua. Yang saya hormati, yang saya muliakan Bapak Babin Kamtibmas bersama Bapak Babinsa yang alhamdulillah sempat hadir pada kesempatan ini. Tokoh agama, tokoh masyarakat, terutama ibu-ibu majelis taklim. Saya tidak bisa sebutkan satu persatu, Bapak Ibu, yang jelas mamuareki ritu to pada engka manengi lolongeng pammase makkotoparo addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Alhamdulillah, ipatarakkai tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammase nennia afatiruang simatana. Iya nassabari nato pada engka manengi hadere nappitotoro Puang Allah Ta'ala ri onroang kaminang napojie Puang Allah Ta'ala ri lino, iyanaritu masigi. Napasipulungngi Puang Allah Ta'ala dalam kalimat la ilaha illallah. Tentu tattanenni ilalenna atitta iya maneng makkada degaga yakkattai sangadinna to pada melo maneng tuntu'i ri rennunna Puang Allah Ta'ala, nennia mancaji sabbi buktikangngi tanda kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam moga tercurah kepada junjungan mulia kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai rahmatan lil alamin wa uswatun hasanah. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau taccinrolai makkokkoe, Bapak Ibu, nappi iteppu asenna, kita sudah mendapatkan pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga nabi iteppu asenna selain Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nappi iteppu asenna, napabbarutu'ni pahalana Puang Allah Ta'ala, barakka'na Puang Allah Ta'ala ilalenna atuo-tuongeng linota, sangadinna iteppu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam alaihi salam, kakek kita, Bapak Ibu, yang diciptakan oleh Allah, iteppu asenna, deto berpahala. Adam, Adam, Isa, Isa, dan seluruh nabi-nabi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, degaga pahala iruntu narekko iteppu asenna. Tapi magi Nabitta sallallahu alaihi wasallam iteppu asenna, Bapak Ibu, maka tanre angke'ta ri sesena Puang Allah Ta'ala, karena begitu banyak pahala yang diberikan bagi orang yang bersalawat sama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Semua. Salatullah ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Semua. Salatullah, salam. Salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ibu, enak tidak perasaan bersalawat sama Nabi? Enak? Manyameng, Bapak Ibu. Puragi jammala wejenne, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, yakkata-katai massempajang duanrakang. Purata massempajang duanrakang, puraga yakkata-katai tudang sejenak bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nappaki okko serea, Bapak Ibu, massalawa, natania pato nyameng pappededdita. Makanya saya pesankan Ibu, pasipulungi duita, yakko engka aga-aga wedding ibalu, napurana ibalu, de'to namaressa balancata, abbaluki aga-aga, taenrekengngi umrah, laoki siara-siarai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ada saatnya kita nanti masuk di dalam rauda, Bapak Ibu. Okkoni lalenna rauda, Bapak Ibu, onrong macike. Bahkan Nabi mengatakan, antara mimbarku dengan rumahku, taman-taman dari taman-taman surga. Orang yang masuk di rauda, Bapak Ibu, berdoa serta bersalawat kepada Nabi, namo maga terre'na atinna, Bapak Ibu, yako tamani ilalenna rauda, sideppe'na kuburu'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, namo cia tetti wae matatta tetti to, magai engkani je Nabitta ko sideppeta, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sampai kita mengatakan, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nabi Allah." Orang yang membayar 30 juta, 35 juta, setelah datang di Rauda, melihat langsung kuburan Nabi, melihat langsung Rauda, melihat perjuangan bersama sahabat di sana, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika kita nikmati selama di Madinah dan di Mekah, Bapak Ibu, terasa 30, 35 juta sampai 40 juta, Pak. Terasa, Bapak Ibu, ye, kita lupakan sejenak. Kenapa? Begitu indahnya berada di dua kota suci, Makkah dan Madinah Al-Munawwarah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Saya doakan ki semua secepatnya naik haji dan naik umrah, insya Allah. Amin. Amin, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laoki pakkassei salawa'ta okkoro. Allawai ri Puang Allah Ta'ala makkeda, "Eh, Puang, aja kasi mualai taro-taromu, Puang. Aja kasi mupassarangngi nyawaku na tubukku, Puang. Yakko de upura gessai Baitullae kasi, Puang. Aja mupassarangngi nyawaku na tubukku, Puang. Sangadinna puramo ulejja tanah kota perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Madinah Al-Munawwarah dan Makkah Al-Mukarramah." Tanah mapaccingngi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu kita minta kepada Allah. Yang kedua, selain kita minta kepada Allah, aja nalai taro-tarona Puang Allah Ta'ala sebelum kita menginjakkan kaki di sana, Bapak Ibu. Yang kedua, farellu tungke-tungke purata massempajang, yallau toi ri Puang Allah Ta'ala, mati dalam keadaan husnul khatimah. Aja tonang katellupai, Pak, tungke-tungke purata massempajang. Sempajang agi-agi? Sempajang wajib togi pura tajama, sempajang sunna togi pura tajama, aggulle-kullengi allawi ri Puang Allah Ta'ala, matewe mati dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah wa a'udzu bika min su'il khatimah. Minta kepada Allah. Eh Puang, ko meloki kasi Puang malai taro-tarota Puang, ko meloki passarangi nyawaku na tubukku Puang, bi husnil khatimah, alomo-lomoangnga kasi Puang, matewe mati dalam keadaan husnul khatimah. Wa a'udzu bika min su'il khatimah. Nennia mellau allinrukka Puang, baja sangadie, ko meloki passarangi nyawaku na tubukku Puang, min su'il khatimah. Pabelaika Puang pole ri amatengnge, mate nasaba bisu'il khatimah, mate nasaba naccappuri ja. Itu kita minta kepada Allah, Pak. Narenni Puang Allah Ta'ala afatiroang nennia alomongeng to menre safui Baitullae, menre massempajang ko Madinah, menre mite siarai kuburu'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, nigi-nigi tau siaraika ri monri mateku. Bayangkan, Nabi sendiri yang mengatakan, Pak, nigi-nigi tau siaraika ri monri mateku, majeppu pada mo laona nassiaraika ri wettu tuoku. Wah, hebatna Bapak Ibu. Nigi-nigi to massiara ri Nabitta ri monri matena, majeppu pada moi nassiarai Nabitta ri wettu tuona, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Namateni Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi Nabi tidak pernah mati cintanya kepada umatnya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, iyaro Nabitta mattengngangngi itampu namate ambo'na. Niga pasiasenna ambo'na? Abdullah. Biccu mopi Nabitta mate si indo'na. Niga senna indo'na? Iga? Sitti Aminah. Tania Aminah, Sitti Aminah. Onro tona makkokkoe anana'e masiri. Kada niga setta, engka Sittina tapi masiri paui Sittina. Nasengngi makkeda kuno ustaz, padahal Sitti. Luar biasa, Bapak Ibu, indo'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mattengngangngi itampu, namate ambo'na. Beccu mopi Nabitta, namate indo'na, Bapak Ibu. Degaga waramparang isalengengi Nabitta. Bahkan dalam sejarah, Bapak Ibu, iyaro Nabitta sewaktu tidur, terbangun dari tidurnya Nabi, berbekas pelapa kurma di tangan Rasulullah dan pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti Rasulullah, onro attinroanna Nabitta, Bapak Ibu, bukan spring bed, tapi onro attinroanna Nabitta, ye anyaman yang terbuat dari pelapa kurma. Makanya meloka makkutana, Ibu, Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya atau miskin? Ya, iya, iya. Ibu, melihat tadi sejarah, biccu mopi namate, nappi itampu namate ambo'na. Biccu mopi namate indo'na. Degaga waramparang isalengengi. Bahkan ri wettunna moto Nabitta pole ko tinrona berbekas pelapa kurma Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya tanya ki, Muhammad miskin atau kaya? Ya, iya, iya, iya. Tega je cocok tu. Ko makkeda kaya, kaya to, makkeda ki miskin, miskin to. Ibu, Ibu, magi ta makkeda miskin? Pada gaga gaganna. Okko ko lino, Bapak Ibu, iya ko de gaga aga-aga, marommo tu napakatuna kita we to, betul atau tidak? Bakka maderrika makkeda, Pak, iya ko ko lino na mega mo agagatta, insya Allah mega besti. Iya ko ko lino makurang aga-aga, marommo tu napakatuna kita we. Bakka ko lino, Pak, iya ko de gaga aga-aga, maderri tania tau laing mappakatuna ko lino ko de gaga aga-aga. Maderri sompulo mato, maderri pakatunaki ko de gaga aga-aga. Betul atau tidak? Tapi iya tua musogi ko lino, insya Allah mega melo mewaki sisseng, mega keluargata, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jadi Nabi miskin atau kaya? Ya, iya, iya. Orang yang mengatakan Nabi miskin, Bapak Ibu, keliru ki. Hanya mengandalkan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, onro attinroanna Nabitta, bahkan biccu mopi Nabitta namate indo'na, tassala laddeki ko makkedaki Muhammad miskin. Coba dengarkan hadis qudsi yang mengatakan, Bapak Ibu, yedi, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, "Tidaklah diciptakan Muhammad, tidaklah diciptakan dunia dan seluruh isinya, bennengnge tania ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam." Berarti iyamitu nangka waramparang, iyamitu nangka galung, iyamitu nangka pangkat jabatan, iyamitu nangka manekki, Bapak Ibu, itu karena ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Saya tanya ki, Nabi kaya atau miskin? Begitu dong, magi nangi pale pusing mopi. Eloki makkeda kaya, eloki makkeda miskin. Harus bilang kaya. Deki gaga kuanua lino, Pak, bennengngi tania ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sampai Allah mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ternyata Nabi diutus ke permukaan bumi ini, Pak, ye untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Bayangkan, Bu, kaya atau miskin? Yakin. Patteppai makkeda iyaro Muhammad tau sogi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, minta kepada Allah dua hal ini. Yang kedua, matewe mati husnul khatimah. Kenapa kita minta, Bapak Ibu, setiap selesai sholat, yallau ri Puang Allah Ta'ala matewe husnul khatimah? Karena tidak ada jaminan apakah esok kita masih hidup atau tidak. Betul atau tidak? Hari ini, Bapak PLT Desa Sereang masih sempat memberikan sambutan. Tidak ada yang tahu sebentar malam, tidak ada jaminan apakah dia masih hidup atau tidak. Betul, Pak? Toh? Tak toh? Oh, ya, mati saya. Toh? Ini pammula ni masih seleng. Hari ini, Bapak Ibu, ya, ku maselekki pale. Ustadz Ramdanil datang di sini, Allah takdirkan, Bapak Ibu. Kalau tadi saya mengatakan, Panitia mengatakan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, elo'na Puang Allah Ta'ala, kadarullah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ustadz Ramdhani yang isi, itu betul terjadi. Masya Allah, mappammulaka pole Kabupaten Wajo, Bapak Ibu, massalawa'ka matteru lettu okkoe, Bapak Ibu. Alhamdulillah, ya toma nawaseng salama alaiku lettu tomana tudakko masiji'ta. Alhamdulillah. Makanya, Pak, kita minta kepada Allah, tidak ada jaminan, Bapak Ibu. Karena kematian setiap saat akan datang, Bapak Ibu. Kita tidak tahu kapan kita kembali kepada Allah. Afahasibatum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Ada suatu masa nanti kita akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, iyaro Nabitta, sabbara'na sabbara'e. Pantas Allah mengatakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah diciptakan Muhammad illa sangadinna rahmatan lil alamin, mancaji pammase lao ri sininna alangnge. Onro sabbara'na Nabitta, Bapak Ibu. Sering sekali kita dengar sejarahnya. Ri wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo lao massempajang, Bapak Ibu, massempajang subuh, dia buka pintu rumahnya, ada kotoran di depan pintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iye. Entahlah ijambangi ko yolona ro. Nabi setiap kali keluar dari rumahnya, nabuka pintue, Bapak Ibu, niga sije jamba yolona babangngi. Iye, nala Nabitta sallallahu alaihi wasallam napabbiringi, nabuangi, Bapak Ibu, kotoran itu. Di subuh kedua, Bapak Ibu, engkasi jamba ko yolona babangngi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa Nabi marah? Tidak, Bapak Ibu. Nalasi dengan kesabarannya, Bapak Ibu, dia buang kotoran itu. Hari ketiga, makkeda Nabitta sebelum nabukka babangnge, "Ai, pasti engka siro jambangngi ko saliwengngi ro, kotorangngi ro." Pas dia buka, Bapak Ibu, deni gaga. Deni gaga ro kotorangngi, Bapak Ibu. Sampai-sampai Nabi bertanya-tanya, "Siapakah kotoran yang selama ini?" Ternyata Nabi dengarkan, orang yang sering buang kotoran di depan pintu Nabi sallallahu alaihi wasallam, ternyata dia sedang sakit saat ini. Mekke la dei, mekke, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Soroi Nabitta lokko Aisyah, "Wahai Aisyah, engka gatu anu agaga anre-anre wedding ibukku?" Makkeda Aisyah, "Tidak ada, ini hanya kita punya gandum." Arenna mai tu gandum e. Iye, baru dibawa, Bapak Ibu, kepada orang yang sering buang kotoran, Bapak Ibu, di depan pintu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wettunna makketto-ketto Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkedaro denre to mekke ero, "Niga tu?" Makkeda Muhammad, "Iya Muhammad." Wah, pede tattambe ekke'na, Bapak Ibu, makkeda manrasani. Niga pedangi Muhammad, makkeda iya tu rijambangi. Jokkami hassere, ko to maneng katappa mupausi. Makkeda, "Meloko maga Muhammad?" Bukkani yolo. Nappi nabukka pintue, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, depa nette Nabitta sallallahu alaihi wasallam, matterru'ni roko riolona Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nappa mabberekkada, "Addampengekka Muhammad, addampengekka kasi, nasaba iya tu dijamba yolona babannu." Makkeda Nabitta, "Iko kapale jambang, tau apa rakate?" Bayangkan, Bapak Ibu yang dimuliakan, makkeda de, iyami ujokka koe wangkalinga makkeda malasaki. Makkokkoe saya bawakan engkau gandum, silahkan makan supaya kau dalam keadaan sehat kembali. Demi nakkeda Nabitta kada anre gandungnge, bara weddikko jamba masija mulosi jamba ngokoro. Dimakan, Bapak Ibu, subhanallah, diambil. Aga naseng, Bapak Ibu, Yahudi itu mengatakan, "Ya Muhammad, begitu lembut dan sabar serta bagusnya akhlakmu, ya Rasulullah. Kalau begitu, saksikan saya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bayangkan, Bapak Ibu, masyahada ko yolona Nabitta, Depa gaga napau Nabitta, de gaga cai Nabitta, hanya butuh kesabaran serta keikhlasan Bapak Ibu, mengaku sendiri Bapak Ibu, langsung masuk Islam tanpa paksaan. Alhamdulillah. Itu akhlak. Ibu, Ibu, kira-kira ko engka anakta dua, seddi makanja ampena, seddi maka kalasi, tafappada-pada ka ko tarengngi dui? Pada, insya Allah pada. Tapi aga bedana? Yakko engka anakta Bapak Ibu, ye, rajin massempajang, rajin nabantuki, maka kanja ampena, ye, jangankan minta uang, Ustaz, depa nallau wareng memenni, Ustaz. Tapi iyaro anakta, iyatona makalasi, iyatona makuttu, iyatona cia massempajang, iyatona mewa-ewa, iyako mallaui dui, tarima toga? Iyaleng matoa dui. Aga bedana? Iyako iyaro nangngi pertamae tidak minta langsung dikasih, yang kedua yang malas itu, Pak Bu, maderri inoko payolo nappa ireng. Iya mana iye, tuli dui, dui, dui. Engkai muahalai. Betul atau tidak? Itu Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu hebatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibu, Ibu, engka nangngi taita anak taro nangngi tampil, anak apa itu? Anak-anak yang disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melanjutkan generasi-generasi kita. Utangngai menre ennangngi, Pak, waccurita sibawa Ustaz Ansar. Imamna Pu Imang, kada Ustaz, maga sinangka kaca yase okro? Makkeda tungke Ustaz ikacai, nasaba insya Allah tallo doangengngi Ustaz, kita akan merintis dan membangun tempat tahfizul Al-Quran di tempat ini, di masjid ini. Bennengngi, Pak, tania masigi usuro kita putangang. Ajana tetap putangang. Ajana? Ajana. Luar biasa, Bapak Ibu. Tapi makkedaka ko Ustaz Ansar, "Ustaz, berjamur ni je tempat penghafal Al-Quran, mega ladde. Hampir setiap masjid harus ada tambah-tambahannya, Ustaz, yang bikin unik." Aga naseng, "Insya Allah, Ustaz, bukan hanya tempat penghafal Al-Quran di sini dibuat, Ustaz. Insya Allah, doakan juga supaya ada nilai tambah. Insya Allah akan juga dibangun, diajar anak-anak, dididik anak-anak untuk bagaimana awal pintar membaca kitab kuning." Makkedaka ko makkoro, dua jempol tawata. Dua jempol tawata idi masyarakatna Sereang. Idi mani, Pak Bu, engkana mappammula makkokkoe he. Engkana mappamulakki makkokkoangngi, Bapak Ibu, idi nasupporri. Ibu, siap support? Siap semangat? Melo mokki ga engka barakka ko kampotta? Support ye matteru, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Apalagi Bapak Ibu bukan hanya penghafal Al-Quran, Masya Allah, akan diajari juga anakta pekko carana, Bapak Ibu, supaya pintar membaca kitab kuning dan insya Allah pintar juga berdakwah. Amin, amin ya rabbal alamin. Nasaba makko sitongenna, Bapak Ibu. Tania napato arogingeng, tania napato arogingeng nennia reppa kaminang maraja, iyako punnaiki waramparang ko lino maega, na de gaga duppaiki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Betul atau tidak? De nagaga arogingeng, Pak, to iwerengngi waramparang ku anua lino maega, masagena, na de mana gaga waramparanna duppai ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, na mannessa melo mate tauwe, Bapak Ibu. Kira-kira ko makkutanaka Ibu, siaga bolata? Fuh, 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 fuh. Aga tosi missengi ko anak-anak e? Kira-kira siaga bolata, Bu? Siaga bolata, Bu? Ya. Seddimi? Satu saja rumahta? Pak PLT siaga bolata, Pak? Hah? Dua. Idi, Pak, siaga bolata? Seddimi? Aja tambah selisih. Seddimi nasi. Insya Allah, Bapak Ibu, kita yakinkan dalam hati kita, aja na seddi bolata, paggenna i dua. Aga maksudna dua bolata? Seddi bolata ri lino, seddi bolata ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Betul? Tabe, iyaro bolata ri lino, Pak, tuli ibangung esso wenni, ileco esso wenni, ipercantik, purasi itehele, iyaressi ase, nappa icet dan sebagainya. Padahal iyaro bolata ko lino, Pak, mannessa melo isalai. Betul atau tidak? Poleka ko Wajo, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, ko tengngana tu kotae, Pak. Bayangkan di tengah kota itu, Pak, antara lampu merah dengan lampu merah itu di Jalan Petrang, weh, witero bolae, Pak, lampe'na ga Muhammad. Ternyata, Bapak Ibu, itu adalah rumah yang sangat besar, yang punya itu, Pak, adalah mantan Bupati Kabupaten Wajo, Pung Unru, Bapak Ibu. Ternyata lewatka di depannya, Bapak Ibu, Muhammad, makkita tongeng saro matae, makkeda nasalai tongeng saro pale bola maloppona. Deni gaga Pung Unru kasi makkokkoangnge, mamuare riamasei ri Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Andi Unru, Bapak Ibu, Masya Allah, mateni, nasalai bola maloppona. Berarti bolata ri lino, Pak, Bu, mannessa melo isalai. Betul? Bola melo lagi isalai, Bapak Ibu, na mannessa ileco esso wenni, ifakanjaki esso wenni, magapa kira-kira bola melo e tajokkai okkoro. Iyanaro bolata matu okkoro, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sambu madecekki, duppai madecekki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya makkedaka, Pak, Bu, arogingeng kaminang maloppo napunnai seddi rupa tau ri wanua lino, punnai waramparang ri lino maega, akan tetapi de gaga duppaiwi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, engka tabbangung ko kampotta, Pak, di Sereang, niga nakotania idi pada masseddi-seddi, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga na kira-kira pada idi, kotania pada idi masseddi-seddi, Bapak Ibu, sisumbang-sumbang, sisuppor-suppor, bangun ini. Kalau perlu Ustaz Ansar, mana Ustaz Ansar? Kalau perlu Ustaz Ansar, insya Allah kalau terbangun, ye, insya Allah, semoga Allah mudahkan, cari ki tanah yang kosong, kita bersama masyarakat di sini beli, baru insya Allah sama-sama yang kita punya di tempat ini, Bapak Ibu, insya Allah mengalir pahalanya terus. Namo mateki, Bapak Ibu, tetap mengalir pahalanya terus, insya Allah. Lo doangi nasehat-sehat Ustaz Ansar. Sas? Ni? Masya Allah. Iya Ustaz Ansar, Pak. Iya Ustaz Ansar, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tiga sama-sama berjuang di pondok. Ye, sama-sama kita ke Sengkang. Ada namanya Ustaz Sirajuddin, ada namanya Ustaz Ansar, ada namanya Ustaz Ramdanil. Tiga ini, Pak, berjuang sama-sama, ye, belajar sama-sama di pondok, Bapak Ibu, dan tiga ini, Pak, tidak ada pulang kampung. Nassioreng maneng kita iko kampungna tauwe. Ko Sidrap. Ustaz Sirajuddin yassioreng okko Kabupaten Wajo, okko Solo, okkoro monro mabbene. Ustaz Ansar yassioreng toi okko Sereang, to cantikna to Sereang naruntu. Ustaz Ramdhani de to nalisu lokko Bulukumba, nasaba monro toi ko Tanru Tedong, yassioreng tokkoro. Monroni. Makanya ini, Pak, taniami indo'na pasusuka, taniami indo'na makkianaraka, nania pasusuka Ustaz Ansar na dewa silessureng, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Anrena wanre, ye, kita tidur bersama, berjuang sama-sama di pondok, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, Pak, tasselengi nangi wettuna utelpong ele-kele, makkeda meloka lao kampommu, appassadiako tello. Keda, he, natania jadwalmu? Keda cocok ni tania jadwalku, tapi makkokko jadwalku ni. De pada issengi na ele e. Makkeda ada pergantian, Bapak Ibu yang dimuliakan. Alhamdulillah. Pak, Bu, de nagaga aga-aga kaminang matanre perlu ipassadiangi anakta makkokkoangi, generasita makkokkoe, kecuali persiapan untuk belajar Al-Qur'an. Terus terang, Pak, generasi kita saat ini, Pak, kita krisis dengan akhlak moral anak-anak saat ini. Iyaro anak-anak e makkokkoangnge, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, beda dengan anak-anak yang dulu. Iyaro riolo sedding, Pak, nappi leppa-leppa sendala'na gurutta tama ko sekelas e, mariolo pi tama ipakanjaki, ileppa di mai. Iya mana makkokkoe anak-anak e, Pak, silellung-lellung yase'na kaderana gurunna, na de je na mai-mainga. Pakkappura ka iya, Pak, wettukku mopa mappaguru, tettonga ko yolona kelas e mabbicara guru yang lain, tiba-tiba engka anak-anak lari, Pak, nagessai bitiku, terlepas sepatunya, wasengi melo lisu mello dampeng, ternyata giling mi lisu makkeda, "He, sorry bos." Allah, gurunna nakkeda bos. Wah, perakate. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Krisis akhlak saat ini, Bapak Ibu. Ye, merujuk daripada agenda di atas, apa? Tema di atas, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Banyak hal yang bisa merusak memang saat ini anak-anak kita. Terutama yang bisa merusak anak-anak kita saat ini adalah HP. Mega tau nakessingi HP, tapi mega to tau, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, nasalai HP. Nah, iyaro HP we makkokkoe, Pak, tidak bisa lagi dihindari. Apa sedangkan anak SD makkokkoe, Pak, sudah main HP ujian, betul atau tidak? Tidak bisa lagi dihindari, Pak, Bu, yang namanya HP. Wedding mohi hindari HP makkokkoe, Pak, yang penting kita bisa. Apa itu? Yang pertama, tolle moga kira-kira? Insya Allah, yulle mo hindari makkokkoe HP, de naccule HP anakta, laoki ko pabbalu HP, pedangngi. Makkeda, "Eh, pabbalu HP, pajai tu mabbalu HP." Ko de gaga sirita. Yulle moga kira-kira? Yulle mo? Tidak bisa lagi. Tidak bisa lagi nasengi tau jangeng te, maga tosi na usahaku iko magi na moccangnga. Atau yang kedua, aja siseng tarengngi HP anakta, tapi yulle moga? Pekko carana? Na iyaro anana iya cia maccule HP na indo'na mattiktok. Betul? Kato tu wita ibu-ibu, bapak ibu. Wah, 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 siladda ni mappakkoe. Lah, mattiktok itu matoae. Allahu Akbar. Ibu, ibu, bahkan mappasekka, Bu. Yakko engka masalah talolongeng ilalenna keluargata, aja lalo je tapenre ke Facebook e, nakurassiri. Betul? Cede-cede mappangewanna lakkainna napaenre si ko Facebook e. Napoto alena terri. Nasussu wai matanna. Nappa naoki ko riawana ro fotona ro ko Facebook e, "Andai kata aku mengetahui sifatmu yang sesungguhnya, maka pernikahan ini tidak akan pernah terjadi." Indo e, pret. Magi kira-kira tassesse anakta, natelluni tu he, natelluni tu anakta e. Jangan, Bapak Ibu, Ibu. Yakko engka masalah, jangan kasih naik di Facebook. Wedding kammang mopi makanja matu ro agagae, Pak, Bu, tapi pura tapenre ko Facebook e, naita maneng keluargana lakkaitta. Naita maneng keluargata, mappakasiri si. De to gaga ke makkoro, de to? De gaga mangaku. Tapi de gaga kere, insya Allah, Bu, de gaga. Okko mi Sulawesi Selatan biasa kajajiang iro agagae ro. Ibu, Ibu, biar bagaimana besar masalah yang kita hadapi, Bapak Ibu, ye, tempat curhat yang terbagus adalah Allah lewat salat. Ya putosi di kongka masalata sibawa pasangan, tempat curhat yang terbagus adalah besti. Na iyaro besti e, oe Bu, pedakki terus terang, iyaro besti e, de to nawedding iputeppe ladde makkokkoe besti e. Apa mega besti makkokkoe, iyami namakanja ko to siolong. Betul? Iya, Pak. Iya kokko yolota, maka ladde kan. Tapi koi monritta, alena metto curitai jatta. Engkaga makkoro? Tegi monro. Aja gaga majjello. Masya Allah, Ibu. Ibu, narampe nangnge PLT-ta di Sereang, Bapak Ibu. Melo ite mattoddo gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, aja lalo tafasiangkei assilessurengetta sibawa attoddokengnge. Betul? Aja lalo de tasiewa ada bali bolata gara-gara attoddokeng berbeda pilihan. Idi na tau kaminang ro. Idi na tau kaminang ro. Rogi loppoki, sappo. Bu. Tapi biasanya je tu maderri talliwa-liwa, Pak. Itu tim sukses e. Yapo yase, Pak, pasangan calongnge biasa-biasa moi rita, iya mana je tim sukses e. Aga mana je napau aja lalo muka pau-pau koe. Makkeda ko de naenre yanu upawakkai bolaku messu pole ri kampong aja lalo muka pau-pau. Apa engka yaseng menang, engka yaseng kalah. Betul? Pura, Pak, tabe ini betul terjadi. Saya tidak sebutkan kampung, saya tidak sebutkan kabupaten di mana. Ada, Pak, kabupaten di dalamnya ada desa, Bapak Ibu, aga naseng. Ya ko de naenre yanu, de tette iwakka messu bolaku pole ri kampongnge, desae. Alhamdulillah, Bapak Ibu, ennenni taunna menre'na, Bapak Ibu, ternyata de tongeng nenre. Ennenni taunna purana pemilihan kepala desa tau de nenre, Bapak Ibu, lettu makkokkoe engka mopi bolana ku tengngana kampongnge. Iya, Bapak Ibu, orang saksikan. Oh, Ibu. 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 Yang kedua, aja tu si fekka-fekka. Betul? Hanya gara-gara berbeda pilihan, selalu berbeda pilihan, Pak. Wedding jaji matu sikadda-kaddoini tau yase calongnge, idi depa to sewa ada. Betul? Ini. Agapi. Aja dah, salai cedde ye. Yang kedua, yang pertama maderri pasisala-salai te, Pak, terkadang beda pilihan. Yang kedua, iya maderri pasisala-salai te, Pak, mabbali bola massikampong aga. Persoalan masalah anak-anak itama-tamai. Betul? Maderri anak-anak emi mappangiwang, tapi tomatoanna tama-tama. Irisseng saja maja pappeneddimmu ko terri anakmu, irisseng sa. Tapi perasaan itu, Pak, Bu, akan berubah kalau kita mengatakan, "Oh, anak-anak, anak-anak memang mi." Iya ko to makkeda, "Weh, kurang ajar ator yanu, nafeddiri anakku." Mufeddiri anak, weh, tette tomatoanna macai to. Betul atau tidak? Ibu, Ibu, iya tu anak-anak e, silalona sifeddiri, insya Allah matu sicawa-cawai. Betul? Silalona sifaterri, matu sikaddaoi. Isikaddaoini anakta, tomatoanna depa nasewa anak. Jadi persoalan anak-anak, Pak, jangan pernah kita masuk-masuki orang tua, apalagi ko anak biccu mopa. Betul? Dua nih, dua nih. Yang ketiga, aga-aga maderri tau e, Pak, pasisala-salai mabbali bola, kamu paciddi, agero persoalan gara-gara manu. Magi manu'e, iyaro bali bolae manu'na manengka mattikkekko yawana bolae jambang. Purapu mappepaccing makkaji makkunrai. Engka kero jamba, Bapak Ibu, engkapu aju burane tudang-tudang, engka mana aju ko sideppe'na matteru, Bapak Ibu, narempe nakenna ulunna, matteru mana lenne manu'e. Mate, nangkalingi kareba bali bolana makkeda, "Irempe gare manu'na." Oh, oh, oh. Liwa cai'na mapella. Aga napodangngi to marrempe'e? "Iko aji, massala-salakko rempe manu. Manengka manu murempe?" Makkeda, "Mattekke wong aji ko he jambangnge pura mappepacci." Kada, "Taniaro masalana. Manengka manu murempe na de'gaga akkalenna, bennengngi punnana manu murempe, weddikko naewa." Wah, pede tambai masalae. Bennengngi naseng punnana manu murempe, weddikko naewa. Pede tattambai masalae, Bapak Ibu. Bu, Ibu, Ibu, ada seperti itu? Gara-gara manu de nasewa ada. Tapi satu hal, Bapak Ibu, untuk kita semua. Taddampengakka maraja, Bu. Yakko waseng engka tewa sisala, Bu, tolong aja lalo tafatama-tamai tauwe, ye mengajak orang untuk membenci juga orang lain. Betul? Salah toi ye. Manengka je? Tappa betul maneng okko je? Manengka je? Pengalaman je kapang okko e. Je, denre pada betul-betul sedih. Tonga ga je? Ibu, satu masalah tu maderri tu khusus mappangiwang. Maderri iyemi sibawa iye mappangewang, de nasewa ada. Tapi baja sangadie ko majokkai ko bolana iye, manengka macai iye. Seddi to masalah iye. Angkalinge, Bu. Iya tosi ya. Yakko iko de musewa ada, iko tona. Aja na. Naccianni jokka sibawa lakkainna, na sideppe apo galunna. Naccianni jokka sibawa lakkainna, na sibawa jokka mattassi. Besti to. Bu, tania bawang lakkainna napatama-tama, namo anakna napatama-tama to. Aja tabici anakta, yasengngi anak-anak aja tabici, mappaui matu. Aja lalo tapadangi anakta makkeda, "He, aja lalo mulao bolana anu na, aja muanre agaganna ko narekko." Jokkani matu koro manreni tauwe ka mengnga anakta iyareng aga-aga nacia, "Tidak mauka." "Makanmi je, Nak." "Tidak mauka." "Kenapa ki tidak mau makan?" Nakada, "Nabilangi mamaku jangko makan." Kompak sinasae. Ibu, Ibu, yakko idi nakenna api, idi tona mapel. Yakko idi nakenna bosi, idi tona mapica. Aja tapatama-tamai tauwe, Pak. Engka dero kasi yobbi, "Puang Aji, laoki mai bolae, meloki mebbu barobbo." Pai Puang Aji, matauka jokka ketu, jokka messika matu ketu na naisseng sianu. Detu, Puang Aji, melo mokka jokka okko tu, yang penting aja taposting ko Facebook ya. Oke. Sisenna jokka mattengngangngi jokka, Pak. Memeng de naposting bestina, tapi anakna engkai pole Juppandang, nafoto maneng makna. Nappa naposting ko Facebook e. Aga naseng ko Facebook e, "Alhamdulillah," anaknya yang bilang, "senangnya melihat mamaku bersama besti-bestinya makan barobbo." Rede si otakna, la kurang siri. Engka tongeng ro Bapak Ibu. Ibu, engka ga makkoro lasana koe? Engka? Engka to? Tegi monro? Aja gaga. Lasa loppo Bapak Ibu. Ibu, perbanyak saja bersyukur. Siagi-siagi napoleangngi lakkaitta tarima madeceng. Siko memang mattomi darre narekki Puang Allah Ta'ala, Pak. Yakko siko memang mattomi dalle narekki Puang Allah Ta'ala, yesse, Pak, aja na tamasiri ati ko tau laingnge. Mabbalu-baluki, pada-padaki mabbalu nasi kuning. Aleletami biasa mabbalu nasi kuning. Lancar pangellitta, sisennero bali bolata maneng kacekka, mabbali to bali nasi kuning bali bolata siseng. Mega apu keluargana, jokka mangelli kro, aga naseng, "Huh, selama mabbali to bali bolaku, mega dallekku nala." Ih, tau apa rakate? De na mungkin dalletta nala tauwe, de to na mungkin dalletta nala, de mungkin de na dalletta tauwe tala. Musti pas-pas, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, siagi-siagi narekki Puang Allah Ta'ala yessoe. Yang penting banyak bersyukur. Apa yakko maraja sukkuru kita, ya, Pak? Insya Allah tuli masagena pappadeddingnge. Ayo kembali kepada Nabi. Iyaro Nabitta, Bu, sampai mengatakan, "Baiti jannati, rumahku adalah surgaku." Padahal iyaro bolana Nabitta biccomi, Bu, tapi masih mengatakan, "Rumahku adalah surgaku." Kenapa? Karena Nabi banyak bersyukur. Sukkuruki di Bapak Ibu. Narekki dui lakkaitta maega. Alhamdulillah. Cedde'mi dui narekki lakkaitta. Alhamdulillah. De'gaga dui narekki lakkaitta. Innalillah. Alhamdulillah. Makanya Bapak Ibu, orang yang banyak bersyukur itu, Pak, selalu tenang perasaannya. Selalu enak perasaannya. Tapi orang yang kurang bersyukur akan ada penyakit hingga dalam hatinya. Penyakit apa itu, Pak? Biasanya kalau orang kurang bersyukur, pasti dalam hatinya muncul sifat iri hati. Yako kurang sukkuruki, Pak, yakin pasti masiri atiki matu. Apa pasti membanding-bandingkan. Betul? Engka makkunrai, nasaba de'i gaga asukkurukengngi maddibola, namo lakkainna nabanding-bandingkan to. De'i sekkadaga iko, Daeng. Ittata natuli sibawa-bawa, na de'je nengka mupitaiyangngi nyameng. Makkeda lakkainna, "Nyameng agapi je tu musappa e, nappani je tu ana e." Allahu Akbar, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perbanyak bersyukur hatita, Bapak Ibu. Kenapa? Orang yang tidak bersyukur akan muncul rasa iri hati dalam hatinya yang banyak. Ibu, apa itu iri hati? Siri ati. Agaro siri ati? Sere ati. Hah? Sere ati, siri ati, peddi ati, massappisengngi. Bahayana itu, Pak, to serewe atinna, de' itu namelo manyameng tu pappeneddinna ko sere atinna tau. Saya tanya ki, Bu, apa tempat yang paling bahagia? Tempat paling enak apa itu, Pak? Apa tempat yang paling enak? Ketika baring mau istirahat di atas bantal, betul atau tidak? Oh, enak perasaan nakko ko ulutta yaseng, Pak. Kita mau tidur, istirahat, enak perasaan. Tapi iya tu to masiri atie, Pak, namo ri onrong angkulungengnge, tempat yang paling bahagia, tettai de' nabahagia senna. Apa sere atinna. Selama de' pada lennye paringerranna, sere atinna tu. Loko yolona bolana, ai, sogi mokka. Imonrinna bolana, sogi mokka. Tapi imonrinna bolana pura melli oto, moto si. Sere atinna. Tempat yang paling enak pun tidak bisa bahagia, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, oleh-oleh untuk kita semua. Iyaro idi rupa tauwe, Pak, terkadang masussa ijama decengnge, tapi iya tosi ko ja, maderri manyameng pappeneddingnge de' gaga reng. Betul? Yakko maggosip, sijang, 2 jang, 3 jang, monro tudang, de' naseddingngi. Maccaramai tauwe, nappi sitengnga jang, tuli keru'ni bori. Tuli natangngakini jam tanganna naita ustaz, kada, "No, no, ustaz, to matekko je, malampe to mana." Bahkan tuli nacurita ja aga ustaz e, aja mualai paimeng ro ustaz e, pole Tanru Tedong, maja caramana, makanja moje ro napoji maneng moto kada, maja caramana, lima caramana, tau apa rakati. Ini Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu, Ibu, oleh-oleh untuk kita semua. Amalkan doa ini. Yakko engka tau masussa pappeneddinna tuli najama decengnge, tapi kalau keburukan tuli malemma tosi pappeneddinna, tolong minta petunjuk dari Allah, baca doa ini. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Hafal, Pak, Bu? Hafal? Accoeki. Allahumma. Semua, ndak kompak. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Pada siseng anak TK e. De' marigaga, Pak, to magguru memang mitu. Ha. Itu kita minta kepada Allah petunjuk. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, berikan saya petunjuk yang mana yang baik. Warzuqna ittiba'ah, dan berikan saya kekuatan serta kemudahan untuk melakukan kebaikan itu. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Ya Allah, berikan juga petunjuk kepada saya yang mana yang buruk. Warzuqna ijtinaba, dan berikan saya kekuatan untuk meninggalkan keburukan itu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba namo marella doakki, "Eh, Puang, jellokekka deceng," tapi ko de' narengngi Puang Allah Ta'ala kekuatan pegau'i decengnge, maka sesungguhnya tidak mampu kita lakukan. Contoh, iyaro mabbere jama'e, Pak, kira-kira makkomoga egana ko wettu sumpajangngi? De', tidak toh? Tidak. Kutanyaki, berjamaah bagus atau tidak? Tapi kenapa kita tidak mampu? Kuttu, kalasi, de' igaga teppe'e. Betul atau tidak? Itu, Pak, Bu. Makanya kita minta kepada Allah, "Ya Allah, berikan saya petunjuk yang mana yang baik." Muisseng makkeda mabbere jama makanja, massidekka makanja, cawa cabberu makanja, massempajang makanja, massidekka makanja. Warzuqna ittiba'ah, berikan saya kemampuan, ya Allah, untuk melakukan kebaikan itu. Jangan hanya kita minta doa dipermudah kebaikan, tapi tidak mampu untuk melakukan. Begitupun dengan keburukan. Irisseng makkeda mattipu maja, irisseng makkeda minum maja, irisseng makkeda boto maja, irisseng makkeda igosiki tauwe maja. Minta kepada Allah, warzuqna ijtinaba, dan berikan saya kekuatan untuk meninggalkannya, ya Allah. Kalau Allah tempat bersandar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah kita menyembah dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.